Dans cette vidéo, on va expliquer premièrement les télomères, deuxièmement télomérase. Pour commencer, nous avons ce chromosome, chromosome des eucaryotes. Le chromosome des eucaryotes est composé du brin long, brin court et le centromère. Sachant que les extrémités des chromosomes des eucaryotes ont des particularités de séquences répétées, نسميهم les télomères. Voilà. هادو هما les télomères en bleu. En bleu. Les télomères هادو, ce sont les extrémités des chromosomes des eucaryotes. Donc ce sont des hétérochromatines. Pourquoi les hétérochromatines? Parce que ce sont des ADN actifs. Donc هادو sont ADN inactif. Hétérochromatine. Voilà. Qu'est-ce que nous avons dit? Nous avons dit que les télomères sont les extrémités des chromosomes des eucaryotes. Voilà, on a les extrémités. Les extrémités des chromosomes eucaryotes, ce sont des hétérochromatines ou bien ADN inactifs, constituées des séquences répétées environ 200 fois. Environ 200 fois. Les séquences répétées, sachant que les télomères هادو, ce sont des régions non codantes. Des régions non codantes. Voilà. Donc, chez les vertébrés, les séquences هادو répétées, par exemple, chez l'être humain, on a 5' vers 3', il y a T, T, A, G, G, G. هادو هما les séquences répétées. Jusqu'à, كما نقولوا حنا, environ 200 fois. في le brin complémentaire تاع l'ADN تاعنا 5' 3', voilà, C, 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 T, A et enfin A. Très bien. Donc ce sont des hexamères répétés. Le rôle maintenant des télomères. Le rôle des télomères. Premièrement, كيما شفيتو في le cours de la transcription, nous avons dit que les ARN تاع les eucaryotes واش عندهم؟ عندهم في les extrémités تاعهم 5' عندهم la coiffe وعندهم في 3' la queue poly A. هادو les extrémités هادو la coiffe و la queue poly A هادو le rôle تاعهم شنو هي؟ هي la protection. Donc يبروتيجيونا l'ARNm تاعنا contre la dégradation. Donc لهنا la même chose. هادو les télomères هادو donc عندهم le rôle de protection. Donc protège les chromosomes du phénomène de grignotage. Grignotage معناتها التآكل, c'est-à-dire la destruction progressive du chromosome par des actions, toujours par des actions اللي هما exonucléases de 5' vers 3'. Exonucléase consiste à supprimer les nucléotides, c'est-à-dire prendre protection en général contre la dégradation. Donc le rôle لهنا تاع les télomères هذو هي يبروتيجينا les chromosomes تاعنا. Très bien. Maintenant, نروحوا la réplication. La réplication, إذا تشوفوا l'origine de réplication, هذه c'est quoi? هذه c'est une fourche de réplication. L'origine de réplication عندهم particularité structurale في le point d'origine تاعهم, ils sont riches en couple A و T. Voilà. Donc, on a la fourche de réplication. La réplication, il y a duplication du matériel génétique. نقسمو حنا هذه هكذا. Très bien. Donc, le brin اللي يجي لهنا راح يكون la synthèse تاعو d'une manière continue. هذه لهنا 3', هنا 5'. Par contre, l'autre brin اللي من تحت, donc هنا 3', هنا راح تكون 5', راح يكون d'une manière discontinue. Etc. Voilà. Donc هنا 5' du brin tardif. هذا brin tardif. qui est synthétisé à partir du fragment d'Okazaki. Voilà. Donc هناك شغل عندنا تناظر نقاطي بالنسبة لنقطة البداية، هذه يسميوها l'origine de réplication. هنا في le brin هذا راح كيف كيف راح تكون le brin discontinu. Par contre في l'autre brin شغل تناظر نقاطي بالنسبة l'origine de réplication، هنا راح تكون la synthèse d'une manière continue. Très bien. Donc هذا brin continu aussi brin continu. L'autre, nous avons brin tardif ici et brin tardif ici ou bien discontinu. Voilà, donc comme tu vois, تناظر نقطي بالنسبة l'origine de réplication. La réplication هذه fourche de réplication. Le sens لهنا de déplacement des fourches هذه راح تكون bidirectionnelle dans les deux sens. La direction هكذا تمشينا la fourche ثاني هكذا. Donc bidirectionnelle. Très bien. Alors, lors de la réplication, l'amorce d'ARN كيما نقولوا la plus 5 prime qui pose un problème. معناتها لهنا وين problème راح يصرى في la réplication؟ هنا في l'amorce تاع 5 prime، هنا تاع les brins tardifs 5 prime 5 prime. Donc هنا il y a eu un problème هنا وهنا راح يكون un problème. Je répète, lors de la réplication, l'amorce d'ARN la plus 5 prime هذه تاع le brin tardif pose un problème pour être remplacé par de l'ADN, puisque l'ADN polymérase ici رانا نحكيو على la réplication fourche de réplication chez les eucaryotes. Très bien, nous sommes chez les eucaryotes. Lors de la réplication, l'amorce d'ARN la plus 5 prime du brin discontinu pose un problème pour être remplacé par l'ADN, puisque l'ADN polymérase ici de type delta n'a pas où s'accrocher. Donc هنا كاين posé un problème. Le problème هذا donc هنا في les extrémités هنا 5 prime، هنا في les extrémités 5 prime pendant la réplication chez les eucaryotes عندنا un problème. Le problème هذا اروحوا تشوفوا فيه هنا نكبروا les extrémités هذا. Donc كي نكبروا les extrémités وين شفنا قبيل كاين un problème. Tout d'abord هذا le brin matrice, c'est le brin parental. ها وين رانا دركا؟ رانا هنا هزينا l'exemple هذا، ها رانا في l'exemple هذا، رانا في هذا l'endroit. Très bien. في هذاك l'endroit واش نلقاو فيه؟ عندنا le brin parental. Voilà, comme suit. La première des choses نعاودو حنا les processus de réplication. La première des choses واش عندنا؟ عندنا l'ADN polymérase alpha synthétise l'amorce d'ARN. هاي ديرنا la synthèse des amorces d'ARN، هذه الاولى هذه ال deuxième. Très bien. بعد ما دير la synthèse تاع les amorces d'ARN هذه شكون يجي؟ Deuxièmement يجي l'ADN polymérase bêta pardon delta. ها l'ADN polymérase delta يتسكروش لهنا وهنا allongé مع la matrice d'ARN هذه شكون اللي دارها؟ اللي دارها l'ADN polymérase alpha. Très bien. بعد ما يتاكروشا لهنا مع l'ADN مع l'amorce d'ARN il commence la synthèse من 5 prime vers 3 prime. هاي 5 prime vers 3 prime nouveau brin 3 prime كيف كيف 5 prime 3 prime. Très bien. واش نعرفوا واش كاين هنا في 5 prime؟ كاين ال P 3 prime، هنا واش كاين؟ كاين OH. Voilà 3 prime OH. Très bien. Après la synthèse du brin d'ADN تاعنا، هادو les fragments d'ADN تاعنا، وبعد ما نخلصو c'est bon، شكون يجي دركا باه يليمينا les amorces هادو، les amorces d'ARN؟ Synthétisée par quoi؟ Par qui؟ Par l'ADN polymérase alpha. Donc شكون يجيك؟ تجي هذه troisièmement، هاي شكون يجيك؟ تجي l'enzyme اللي اسمها RNase H. Le rôle تاعها هذه شنو هي؟ L'élimination des amorces. L'élimination des amorces. Très bien. بعد ما دير l'élimination des amorces هاهم Très bien. Donc, شكون يجي؟ يجي l'ADN polymérase sigma. L'ADN polymérase sigma. Pardon. L'ADN polymérase delta. شفاو عليه. L'ADN polymérase delta. هذا le rôle تاعو il est très important. ها l'ADN polymérase delta. واش يدير؟ يرومبلاسي هذوك les amorces، يتوضع لهنا مع ال OH تاع le fragment précédent، هاهو يتوضع لهنا ويرومبلاسينا l'amorce d'ARN par ADN. ها très bien، هذه la partie عوضها، mais هنا ما يقدرش يعوضها. ليه؟ Parce que l'ADN polymérase delta ما عندوش وين ياكروشي، ما عندوش وين ياكروشي، ما كانش extrémité OH ياكروشي عليها ويبدا la synthèse تاع ويرومبلاسينا لهنا l'amorce d'ARN. Donc لهنا كي ما عندوش وين ياكروشي في l'extrémité هذه تبقى كيما راهي، l'extrémité تبقى كيما راهي. Très bien. Donc حنا نعرفو كون تبقى كيما راهي واش معناها؟ معناها هذا le brin الاول هذا اللي هو parental يبقى وحده هنا من هذه la partie، وهذا هنا تكون bicaténaire la molécule d'ADN تاعنا. Très bien. نروح نشوفو واش راح يصرى exactement. واش قلنا حنا؟ La première des choses، l'amorce هذه لازم نحيوها. شكون اللي ينحيها؟ شكون اللي يدير l'élimination تاع cette amorce؟ راني شفناها من الاول، هو RNase H. هذا RNase H ينحيها، غنديرها بال couleur تاعو. Très bien. دوكا هاي تنحت. Voilà نحيناه. Très bien. واش قلنا؟ قلنا l'ADN polymérase delta ما عندوش وين ياكروشي لهنا باه يكمل هذا le brin يرومبلاسي l'amorce هذه l'ARN تاع l'ARN. شكون اللي نحاها؟ اللي نحاها RNase H. Donc ما عندوش كيفاه يرومبلاسيها. لا ما عندوش كيفاش يرومبلاسيها parce que ما عندوش مع من ياكروشي من ال côté هذا. Très bien. Donc تبقى la molécule كيما راهي. كون تبقى la molécule كيما راهي، حنا نعرفوا بلي les eucaryotes la forme d'ADN تاعهم est toujours sous forme double brin bicaténaire. Donc عندهم لهنا لازم تكون bicaténaire. Voilà. Donc jusqu'à maintenant هنا هاي حتى la limite هذه bicaténaire. دوكا هنا هذه la partie، هذه la partie راح تكون monobrin monocaténaire monocaténaire. دوكا راح تدخل انزيم واحده اخرى. الانزيم هذه هي ها DNase. DNase هذه واش دير؟ راح تيليمينا les monobrins هذو اللي يبقاو وحدهم. ال monobrin هذا يبقى وحده. Pourquoi؟ Parce que لازم toujours les eucaryotes يكون عندهم l'ADN تاعهم sous forme double brin. اللي يكون عنده un seul brin راح automatiquement les DNase هذو يليمينيو لنا هذا le brin وحده، راح تصرالو élimination. Très bien. حنا نيليمينيو، pardon. هنا éliminé. Très bien. Voilà تبقى لهنا 3 prime. Très bien. بعد ما éliminé دوكا لهنا كاين un problème. لا كاين un problème parce que à chaque fois من كاين réplication donc راح يكون عندنا un problème اللي نسميوه end replication problem. End replication problem. Pourquoi؟ Parce que هذا ال problème يعيطوا له le raccourcissement des chromosomes. À chaque fois من صرانا réplication راح يكون ينقص لنا. La partie هذه تاع les télomères, à chaque fois les extrémités هذو ينقصوا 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 jusqu'à وين نخلصوا les séquences تاع les télomères تاعنا. وكي نخلصوا وندخلوا لهنا la partie codante تاع les gènes تاعنا, donc واش معناها? Provoque la dégradation du chromosome ومعناها la mort cellulaire. Donc هذا c'est un problème. Le problème هذا كيف نسميوه? Raccourcissement. هذا le problème نسميوه raccourcissement des chromosomes. Très bien, jusqu'à maintenant tout est clair. لازم باه حنا نيفيتيو هذا le problème de raccourcissement des chromosomes ou bien problème نسميوه end replication problem. لازم الخليه تاعنا ou bien l'organisme تاعنا يتدخل. Heureusement كاين enzyme spécifique اللي نسميوه télomérase. Télomérase. هذا الانزيم télomérase هذا راح يتدخل لهنا في le problème هذا ويريزودو لنا, elle va résoudre ce problème de raccourcissement des chromosomes. Le problème de raccourcissement des chromosomes راح شكون راح يحلو? هذه l'enzyme de télomérase. Très bien. مادام l'enzyme هذه هي اللي راح تحل لنا هذا le problème, donc حنا ماذا بينا نعرفوا les caractères تاعها واش فيها و la composition تاعها. نبداو par étape. La première des choses, l'enzyme هذيك télomérase, c'est la forme كيما نقولوا physico-chimique تاعها, la nature physico-chimique, c'est une ribonucléoprotéine. Pourquoi ribonucléoprotéine? Parce qu'elle est composée de deux choses. La première des choses, elle est composée ribo معناها ARN, très bien, plus protéine. L'ARN وين راه? Donc la forme en général, انا مثلت لكم هذا le schéma باه يجيكم سهل. Donc هذه هي la forme à peu près de cette enzyme اللي هي télomérase. Donc واش قلنا? Elle est c'est une ribonucléoprotéine, donc formée ARN plus protéine. ARN وين راه? هو هذا هذه la matrice تاع l'ARN. Donc من 5 prime vers 3 prime هذه هي la matrice تاعها اللي هي CCCUAACCC. هذه هي sa propre matrice. Donc c'est une matrice, هذه هي matrice d'ARN, matrice d'ARN, donc sa propre matrice interne. L'enzyme هذا عنده sa propre matrice interne. Très bien. Deuxième des choses, l'enzyme هذا le rôle تاعو شنو هو? Le rôle تاعو هو ajouter 6 nucléotides. Donc à chaque fois واش راح يدير? راح ياجوتي لنا ستة من النيكليوتيدات تاعنا. ستة نيكليوتيدات تاعنا منين ياجوتيهم? راح ياجوتيهم وين? راح ياجوتيهم في le brin parental تاعنا موش في le brin tardif اللي بوزينا فيه problème, non. ها نجيو نشوف. Donc وين راح ياجوتي? راح ياجوتي هنا في le point هذا يتاكروش لهنا وياجوتي à chaque fois 6 nucléotides. C'est une activité polymérase de 5 prime vers 3 prime. Très bien, راح ياجوتي لهنا. Donc راح ياجوتي لهنا des nucléotides. Très bien. كيف راح ياجوتيهم? Donc les nucléotides هذو اللي ياجوتيهم في le brin parental, في le brin parental, donc في l'extrémité 3 prime. هاي في l'extrémité 3 prime du brin parental ici. Voilà, par activité rétrotranscriptase. Par activité rétrotranscriptase. معناها الاستنساخ العكسي لل ADN. لا استنساخ عكسي لل ADN parce que هو عنده matrice ARN, donc من ARN من هذا la matrice par complémentarité راح يخرج لنا ADN العكس. Très bien. Donc là, la rétrotranscriptase synthétise l'ADN à partir d'ARN. وين l'ARN? هي l'amorce interne تاع من? تاع télomérase. Très bien. دوكا انا عرفنا les caractères تاع هاد l'enzyme télomérase, sachant la séquence تاع télomérase تاع كيما حنا نقولوا تاع l'amorce تاعو هي من 5 prime vers 3 prime CCCUAACCC. Voilà. Maintenant, نجيو نشوفو حنا le rôle تاعو. Toujours وين رانا؟ رانا في ال côté هذا. نعاودو نوليو الفوق، رانا في ال côté هذا، ها رانا في ال côté هذا، l'extrémité 3 prime du brin parental, brin parental. وهنا اللي كاين un problème، هذا brin tardif discontinu. حنا وين رانا؟ رانا في 3 prime. وين يتاكروشا ال télomérase؟ يتاكروشا في l'extrémité هنا 3 prime. نجيو نشوفوها très très bien. نعرفوا حنا بلي les séquences، قبل ما نشوفوا هذه، نعرفوا حنا بلي les séquences des télomères, ce sont des hexamères répétés T T A G G G. ها شفناها من الاول، dès le début. ها هذه هي la séquence répétée T T A G G. هاي نشوفوها لهنا au niveau d'ADN. ها من 5 prime vers 3 prime، هنا vers 3 prime، واش عندنا؟ T T A G G, T T A G G. Très bien. دوكا يجي الدور، la première des choses, première étape pour résoudre ce problème de raccourcissement des chromosomes, la première étape des télomérases. وين تاكروشا؟ تاكروشا في l'extrémité 3 prime du brin parental. Voilà, la première des choses، كيف راح تاكروشي؟ ها par complémentarité، هنا 3 prime، هذه 5 prime، 3 prime، دير une liaison هنا، هنا، هنا. Très bien. ومن بعد، à partir de cette matrice، راح دير لا ريترو ترانسكريبتاز، من ARN راح تخرج لنا ADN par complémentarité. Voilà, donc ال A T T U A G G G. Très bien. Donc وشنو هي هذه؟ T T A G G، هذه هي la séquence تاع ما تاع les télomères. Voilà, donc دارت لنا la synthèse لهنا تاع ADN. Très bien. هذه la première étape. كي دير la synthèse تاع l'ADN، هذو les séquences هذو répétées في le brin parental، في l'extrémité 3 prime du brin parental، يخلص لهنا الدور تاع télomérase. دوكا شكون اللي راح يجي؟ Deuxièmement، تجي l'ADN polymérase alpha. نعاودو genre la réplication chez les eucaryotes à zéro. واش تجي l'ADN polymérase alpha؟ Synthétise une amorce d'ARN, amorce d'ARN. ها نديرها en bleu, en rouge de préférence، كيما la couleur تاعها. ها هذه هي l'amorce. Pardon، نعاودها خير. هاي l'amorce، ها كيف كيف par complémentarité, l'amorce d'ARN هنا C C C U A A. هذه هي l'amorce تاعنا par complémentarité لهذا الطرف تاع l'ADN اللي زاتو télomérase. C'est bon. كي درنا لهنا l'amorce d'ARN, donc لهنا l'ADN polymérase poly delta عنده وين ياكروشي. Donc لهنا يتاكروشا لهنا. Très bien. تجي الالفا، تخلص الخدمه تاع الالفا، دوكا يجي دلتا يتاكروشا لهنا ويبدا la synthèse تاع le brin تاعنا. Donc لهنا par complémentarité كيف كيف C C C. Donc لهنا دلتا هذا واش راح يدير؟ راح يدير ADN, synthétise l'ADN. Donc لهنا A اللي en face ليها T. Très bien. Ensuite A A C et cetera. هذه هي. Voilà. كي كمل لهنا هذا الطرف هذا اللي كان ناقص، كي كملو دوكا c'est bon، خلاص الدور تاعو. دوكا شكون اللي راح يجي دور من يجي؟ كالعاده كيما هو شفنا من قبيل les étapes، شكون تجي؟ ARN هذه RNase, l'élimination des amorces. ها élimination des amorces هي en violet. هانا نحينا l'amorce d'ARN ها. Très bien. كي نحيو حنا l'amorce d'ARN تاعنا واش معناها؟ Voilà. كي نحينا l'amorce d'ARN معناها هذا le brin اللي راهم من الفوق، هذه la partie تاع l'ADN، donc راهي mono-brin. وحنا قلنا chez les eucaryotes لازم la molécule d'ADN تاعنا تكون double brin bicaténaire. شكون هنا اللي راح تتدخل؟ DNase ها كيما شفناها من الاول، هذه ها تتدخل هذه DNase. Donc هذه تتدخل هنا، واش راح دير؟ راح تسوبريمي لنا l'ADN هذا اللي يكون mono-brin. L'ADN شكون اللي par rétrotranscriptase اللي دارتو la télomérase، راح تكون suppression تيليمينيه parce que لازم يكون le matériel génétique sous forme double brin. Très bien. Voilà. Et enfin رانا بهذه الطريقة كونسيرفينا la molécule d'ADN تاعنا avec double brin. وهذه هي، وهذا هو le rôle de télomérase. وهذه هو الطريقة اللي باه تحلنا هذا le problème اللي سميناه le raccourcissement des chromosomes. Le raccourcissement des chromosomes شفاو عليها. وان شاء الله الفيديو هذا يكون يفيدكم très très bien. وكاشي استفسار ولا كاشي معلومات ما فهمتوهاش ولا اسئله تفضلوا بربي ان شاء الله رانا هنا نجاوبكم عليهم، وبالتوفيق ان شاء الله.